Tadi aku apa, Bét? Sing tepuk apa? Wah, menawa kantun metekep ikanan. Wah, aku angdanang ngasuhaken ikanan japa mantra. Wah, bunga dék. Mantra. Oh, buta piak kala piak. Piak, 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 piak. Aku mau lewat. Wah, wah. Lagi mau balik nih. Rangda masih pok vaksin boxer. Mau vaksin lagi. Pun, mangku, pun. Ini aku apa? Saté ngomong gitu. Sedang sirep. Jual melik. Makanya merontok layangnya. Balik film. Eh, isu mama. Iya, Ki Kriana Patih Ki Baru Semar dateng. Ini dadi Gusti Patih Ki Baru Semar. Mula saja cai mawisesa. Mula saja pada mulai menajai satai. Ayo mangke tonton, tonton. Kawisesan sira Kriana Patih. Né jani tolih kéngkén kesaktian dané Gusti Patih. Iya. Atau Ingulan juga sampun ngoro marikana kang saya. Né waké sumenawan kéngkén kesujatian kesaktianné. Metu geni saking Singodwaran. Iya, nanda wani pesuapi uling kawan nyainé. Kita juga angalaraken geni sawada. Oh, wadane ngelar madan geni sawada. Metu geni saking angga sariranmu, metu geni saking netranmu kekalih, metu geni saking irungmu. Kesukun-sukun ke mengkawé. Iya, iya, pesuapai. Kompor gas sapi. Iya, metu geni saking netranmu. Iya, ada pesuapi uling matan nyai. Maka ngaran Desti Budak Setegal. Tuh, sekadar madan Desti Budak Setegal. Yen metu geni saking angga sariran. Yen pesuapi uling awak. Ini. Maka ngaran Desti Mahadewa. Oh, ngaran panugrahan sira Desti Tu Mahadewa. Yen mari Siwa Dwaran. Uling di papan. Ini. Maka ngaran Desti campur tala. Oh, ada Desti campur tala. Campur pinaran sampah, sampah pinaran. Campur dengan sampah, sampah. Mapan kita amawe hara guru marikana jagat. Mawe gering marikana jagat. Mapan nyi ngai jelek di bumi, ngawin ada pada gering bumi. Semua. Wéh, omah. Ayo mangké tonton pusakanku. Né jani tolih né pusakan jani di sepakai. Oh no. Wantian sida jenek katulu sira Nyi Sumama. Nyak kebus dari pulesan, kebus, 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 asé lubang. Wantian luur gineseng dening bara, gineseng dening bara, kanang suku kalu. Cara mau bubuan, kuliah bawah, wih, kita mau. Menawa tuan luar. Angajap aja, angajap aja. Uli kahanan ikanan Ni Sumambang yata. Alon-alon, Gusti Patih, alon-alon. Mati. Kasihan deh lu. Mati. Gusti Patih kantun urip, kantun urip. Pemegorok bisa hidup ya.